ก็การมีต้นทุนex KPLTR Welfare Society Finance Secretary si pini nilitum nithom niplilo nilitum la nilitum ex Welfare Society KPLT pen nilitum tool program dam bom lo la pen pini bang ke last nilitum dak la Singhason area si nilitum ke pathik lo pate angdung kiti lo la si alang litum la non nilitum kang hong ik bang alang litum secretary nilitum ex chairman sir la pen ke secretary la pen ex welfare nilitum welfare society president secretary alang litum masin nilitum kang hong ik prong lo alang litum pen nilitum jumesan sen alam arju polong po pusi nilitum kini last la nilitum kadu ka vita dak alang litum masin chang hong prong lo aserang nilitum nilitum han misen sen alam nang than pon po pusi nilitum dak chang hong akorti anke alang litum masin towar cholang ding lo tum sinituri along lo ran rongpi nilitum ex KPLT chairman la pen ex general secretary nilitum KPLT along luti chari kangtang be la pen non present welfare society along president malong timung la pen secretary donaldson timung jo alang litum han nilitum pini ka chong hong lo dan nili pithang da welfare long finance secretary lo sitami nilitum alang litum tool program che padok nilitum ka chong hong ke la lo pisi nilitum hanang thanjima la nilitum ka chong hong mang ke la lo pen jumisan alam long po pus nilitum ka do ka korti anta chong hong prong sidalo kalai le be Duar guri la pen rong mawi contingency hini pen sini tum claim rapet jir podon pini da ka chingrum ajai mek na tum ke en ke la hello tepi bangke ni tum ha ke cheng pen chika ke pen non on da chika ke la bangso ang thek rada phan ka chi pachini ma te ka chi than la hello jasimet ke ni tum 2024 2021 itu MS tok lo bang solam don putak kisuman nanti ke kacobai pon alam tege pondo bang solam tesi itu kecil paklar je pansi itu ke bang pengen tanji mu masih ke bang alam te bang lo je open for all bang solam te 10 seat ke komane apan jordet lo pasang si kisuman along ke ni tum social media long tesi tek long sila bang solam te putak ni tum metang claim ra petum ta kaprek nampak ta thanu tek nangi pen chini dak nang ye blop so kama thama sini tum solam theka chitan chimo masika bang ja semet ke la hello open for work la bang so ke binang kok banak te reservation ke kuri nang kok dimang lo non ke dam tangan ke tum reservation ka ve join ni si MSc da me kapre ka khai tum nang thurum bom lo pen non nang man bom lo non chu bom tum da khi bom tum do lo la ke solang do kal beng long rata chini dak lo pen thek dak lo pen so join ni si non kapre dim tum lang nam lo ta Tripura rasong thaklo hadake idum travel to madim sita hadake Portugal rice made Portugal chakkong ke non travel tum si ende simo phikele tuma dim long tamile tuma methangkar beng long at pu chi punak na bangso kama thamen sini tum ke reservation wan nang koklo sini to bangke reservation ke wan la penon ke dulang open for 10 seat bang tame ni tum hanu ne de to tame non ki unalang ke claim bom tum da dulang haka preka tum tame hala bang te 100 by 100 jong si reservation kuri et non lo batang te ilo ma khai mo phi tame nang dong ni dulong po pen mo phi na me siam tame nang man bom po nang ban ver po jor pon ni tum ka matha do lo pen ka chuning de kang tung da la hello pen di tum ma korte tum do andame case ke jochi tum dulang kisuman tum non jut bom lo pen kisuman ni jut dulang sela tame prabjin pen sarkar tame nang major pi po pen tum ning thedo pen bar me la 125 amendment da me jong maching honing che the Carmen autonomous council itum CM da me bori bom lo pen itum non itum MP Omar Singh tiso alang da me apong alang le di hilong da me ni tum che tong da pet da dol pen alang le me thang da me bori bom lo implement ji apha se prapjin ben da me 125 amendment da me implement ji posin ning ke thedo la hello Rasa bijar
ก็จะส่งทางนี้ตัวมาส่งเป็นคอนเสิร์ตที่ปีนู้นเป็นพัฒนาส่งนี่ตัวมาส่งเป็นสามดนตรีสันสินนแท็กคนน้องPGR VGR along ne tum kang samdunri mate dak kipu dunia thai ave je lake komasi aja kong doma mate komasi ke thek ma lake batu ta claim nang po mane mena khai masi kamlo aprang ni tum song thaglo kente ka do ka besolang do kar bia rata me wang enot helio ot pen che song nang aka chu chi ka che song lo ta tu su ga wang lap limati kalima lamasi ni tum da me ki dunji phan ke ning hang lo se ta me apor si than pola bang keแต่สำหรับแฮมเปรกลำพุทธกับบังเกนั่นมาสมัยก่อนนาดิจิปิดุนทวีละตอนที่บังเก Hempre kalam the puthak bangala gari tumke seme sig do tangdel tema posi rangso article to por e bangke implement ke bangke aprang heli open che song lo pen non daming samjin bene me che song nom bomji pen ni tum home ministry lo dame la hailam ke ni tumke non tan ingye bom pen pale bom pen chingki bom lailo tapi sir adu ya hoya long tame suluk sudak tomon jak bondo kami nanti song trok ngomong kami pini ada yang ke sosial media long kami yang teknologi yang ke kecil song dun la som hidun putang teknologi la satu time muda ada kan kan gimana adu ya hoy long la ke ni tum social media ke kachipi na tum teklong le de bang ke hoy tu ni tum tame dam de bang ke dam lo Meghalaya border tame ni tum dam lo pu Nagaland border tame ni tum me tha muni tu Nagaland border me tum tame lang tame do ni tum ka muni to do da Sikisuman na ke naga tumpen baka prek rupen bak pene kache bohong sur sona dudu sida lagi na tum dundi bo bangke ni tum hoy be bangke lage chipu da mune dun ni tum muni do nanti hala nang betul malang asong no cipa optang tum apang kidam tang atum tum ser ko pen kami apang kidam tang tum hat apiap ko anga sumar tum kan gelang pon son dolma completion son pon duma Lasso bangke material compensation bangke non prabjin pen lage long po athema kilong ni right ado thema ekot long tame lage tok ang do pasela so mars che klong bong kilong ji aphan ni tum halam thinang pelo se prabjin bangke long po materials tum phan bangke